Saage tuttavaks Hektor Vene, 17-aastane Parksepa keskkooli 11. klassi õpilane. Reede õhtuti võib Hektori leida DJ-puldis plaate keerutamas. Pühapäeviti käib ta jõusaalis. Ta on aktiivne Rõuge noorteklubi liige. Rõuge televisioonis lööb kaasa, sest tunnistab ametist seebiseriaalide tekstilugejana. Saage tuttavaks Kaspar Kurvits, 17-aastane, Parksepa keskkooli 11. klassi õpilane. Et ta elab Suurjärve ääres, on ta lemmik hobid veega seotud. Ujumine ja kalapüük on need, mille teda elada ei suuda. Ka muusikaga tegelemine huvitab Kasparit väga. Rõuge televisioonis ootab hetke, mil torm vallutab me koduvalla ja tal õnnestub looduse poolt pakutav vaatemäng kaamerasse püüda. Saage tuttavaks Viivika Nagel, 32-aastane, igapäevaselt tegeleb energeetika-alaste projektidega Rõuge vallas. Ütleb elus peaaegu kõigele jah, eriti meeldib autoga sõita, inimesi aidata, pannkooke küpsetada ja kirjavigasid parandada. Rõuge televisioon on üks õppimise ja elu huvitavamaks elamise võimalusi. Saage tuttavaks Marlen Pajumets, 19-aastane. Hetkel õpib Võru Kreutzwaldi gümnaasiumis 12. klassis ja 5. aastat Võru kunstikoolis. Vaba aega leidub vähe. Kui seda aga tekib, loeb ta meelsasti raamatuid, käib jalutamas või süstib oma sõpradesse positiivsust. Rõuge televisioonis lööb kaasa, sest talle meeldivad ajakirjanduse erinevad küljed. Saage tuttavaks Liivika Koobakene, 12-aastane, õpib Rõuge põhikooli 6. klassis. Liivikale meeldivad paljud asjad, rulluisutamine, kitarimäng, ujumine, väiksemate kantseldamine. Kuna kõik suured asjad algavad väikestest, siis liigub temagi väiksemalt suurema poole. Rõuge TV-s lööb kaasa, sest mõtleb oma mängufilmi või seriaali tegemisest. Saage tuttavaks Martin Mark, 25-aastane, väike ettevõtja ja koolitaja. Meeldib ennast arendada ja proovile panna. Jagab oma teadmisi ja kogemusi enesearengu ja interneti turunduse teemadel meelsasti ka teistega. Rõuge televisiooni tuli uusi kogemusi hankima ja oma panust andma. Saage tuttavaks Margo Tantsberg, värskelt 10-aastane, õpib Rõuge põhikooli 3. klassis. Ta tantsib ja laulab, õhtuti mängib kodus oma koera Blackiga. Rõuge televisioonis tunneb puudust tõeliselt stiilsest saatest. Saage tuttavaks Karel Saarna, 25-aastane, argipäeviti töötab vallavalitsuses. Vaba aja täidavad erinevad huvid. Rattasõit, golf, hokki, muusika, tantsimine, noorteklubi ja muidugi Rõuge televisioon, kus Kareli vedada on videotöötlus. Unistus on saada osa päris televisiooni tegemisest. Saage tuttavaks Grete Rõõm, 33-aastane, on täiskohaga ema oma 3 lapsele. Vabal ajal kirjutab raamatuid, pildistab ilma ja inimesi ning juhendab Rõuge televisiooni tegijaid, et uudised saaks põnevalt ja asjatundlikult tehtud.